Okay. So, mga bugto, nakita kamo ini nga picture? Okay, so, asya ito an una nga picture. And then, the second one is, okay. Di ba, adto ito hiya ha kuan, ha Justice, kuan, diin ba ito dida? Bulwagan ba ito? Bulwagan ng Katarungan. So, asya ito hiya, ta, adto ito hiya. Okay, so judgment. So, I believe this is everybody's life story. So, tanan kita hano, tawo man ada kita tanan, mga bugto. Waray man ada dinhi kuan, immortal. So, tanan kita tawo. And normal iton hiya nga hingadto kita ha aton schools or even ha aton workplace or even our families get together. It is a basic psychology that wherever there are people, you are bound to be judged. Right? Ungod? But let's go to the starting line, why? Kay ano? Kay ano may sinisiring nga judgment? So, judgmental, for starters, it means you are concluded to be somebody. Right? Ito niya nga tawo, ginko-conclude ka nga somebody ka without knowing you kun hin-o ka gud talaga. Di ba? So, nagko-conclude dayon hira nga ansya ka hini, pero diri ka man iton hiya ansya. It means you are concluded to be somebody even when the other person does not know or hasn't taken efforts to know you. For example, hano, first day mo ha imo trabaho. And then, habang nagkukuan ka, napasok ka, nasulod ka hiton nga trabahoan, an mga mata han imo mga magiging katrabaho na is haada ha imo. So, people are saying, "Who is that? What might be her qualifications?" And typical one, "How long will she last here?" You may go and initiate discussions with them. They might be good to your face or not, but people will always be people. So, tungod nga tawo la hira, tawo la liwat ikaw, tawo la liwat ako, tawo la kita, ansya iton nga may-ada sinisiring nga judgment. How about you, bugto? May pakiana ako, na-judge ka na ba? Wala. Musta yung feeling ng naja-judge? We may have different experiences of judgment from others, but tonight, as we go on to our Word of God, we will know the story of a woman who was accused by people who, the story of a woman who was greatly judged even to the point of stoning to death. And we'll discover how she overcome the shame of the crowd with our theme for tonight entitled Grace Over Judgment, found in the book of John, chapter 8, verses 1 to 11. So, mga bugto, come and join with me. Let us together read our passage. But Jesus went, John chapter 11, verses 1 to 11. Chapter 8 ngay-an, verses 1 to 11. But Jesus went to the Mount of Olives. Early in the morning, he came again to the temple. All the people came to know him, and he sat down and taught them. The scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery, and placing her in the midst, they said to him, "Teacher, this woman has been caught in the act of adultery. Now in the law, Moses commanded us to stone such women. So what do you say?" This they said to test him, that they might have some charge to bring against him. Jesus bent down and wrote with his finger on the ground. And as they continued to ask him, he stood up and said to them, "Let him who is without sin among you be the first to throw a stone at her." And once more he bent down and wrote on the ground. But when they heard it, they went away one by one, beginning with the older ones, and Jesus was left alone with the woman standing before him. Jesus stood up and said to her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" She said, "No one, Lord." And Jesus said, "Neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more." Blessed be the reading of God's word. To give the background of this passage, I will first share to you the prior events happened before hini nga chapter and chapter 7. So, ano ba an natabo ha chapter 7? Kay, syempre, bago ko madto chapter 8, maagi anay chapter 7, right? Okay, so may ipapakita ko ha iyo nga mapa. Okay, sige. So, we all know that Jesus comes from Nazareth. And Nazareth is part of Galilee. Di ba, siring ngadto han kuan ni Ate Jessa han iya preaching last Wednesday. Nasiring ngadto ha John chapter 1, verse 45b, it says, "And the prophets wrote about his name, Jesus, the son of Joseph from Nazareth." In chapter 7 of this book of John, Jesus already traveled Galilee. So, hi Jesus, nag-travel hiya over ha land han Galilee. So, ini hiya, dinhi nga part, ginkadtuan ito tanan nga mga lugar ni Jesus. Kay nag-share hiya han Word of God, ngan iba-iba nga miracles an iya ginhimo. Pero, may pero. He wanted to stay out of Judea because the religious leaders of the nation, the Jews, sought to kill him. So, hi Jesus, diri niya gusto kumadto ha Judea. Kay ano, haadto an mga Jews, an mga kaaway. May kaaway ka ba? Kunta waray. Oo, tanan kunta waray. Waray kita kaaway. Okay, so hi Jesus diri hiya nakadto ha, no, ha Judea kay haadto an mga taga, an Jerusalem kasi haadto man ha Judea. So, an mga Jews haadto didto ha kuan, ha Jerusalem. Kaya diri hiya nakadto. Pero, may-ada liwat ako picture nga ipapakita ha iyo. Okay, so, the Jewish festival of shelters happened in this chapter. So, ha chapter 7, nagkamay-ada ngadto hin Jewish festival of shelters, or other than, an iya name is Festival of Tabernacles. So, it is named as Sukkot. Sukkot ito an iya tawag, Festival of Sukkot. Or known as the Feast of Tabernacles or Feast of Booths. It is a Torah commanded holiday celebrated for 7 days beginning on the 15th day of the month of Tisri. So, ini hiya nga Festival of Tabernacles or Festival of Shelters, ginse-celebrate ito hiya every year han mga Israelites. So, hi ikaw, pag Israel ka, Israelite ka ngayan, diri Israel kay an Israel bansa man ito yana. So, pag ikaw Israelite ka, yana nga October. Ini kasi nga sinisiring ngadi nga month of Tisri, it means October. So, yana nga October, magse-celebrate an mga Israelites hini nga Festival of Shelters or Tabernacles. Bali, they will celebrate this every beginning of 15th day of the month of October. So, mag-i-start hira yana nga October 16 to 23. Yana nga year, kun usa ka nga Israelite, may-ada ka lahi, bisan diri ka taga ngadto didto, hito nga ira place, country Israel, pero may lahi ka, pwede ka mag-celebrate. Oo. So, kay ano hiya ginsisiring nga Festival of Tabernacles. Kasi an mga Jews, pag sumiring ngani Festival of Tabernacles, an mga Jews, it is one of the pilgrimage festivals on which Israelites were commanded to make pilgrimage to the temple in Jerusalem. Ibig sabihin, nagkukuan hira, naglalakbay sa banal na lugar. Oo. Pag sumiring ka ngani pilgrimage on the Festival of Tabernacles, bali, an siya ito hira makikita naton nga adi hira didi, uda, adi hira naglilinakatlakat, tas hira, o. O, naglilinakatlakat hira. Tas nagbabasa dito hira hin Bible, ano, an mga Pharisees man ito nira. Nagbabasa hira hin Bible. So, in this festival, Jesus teaches that brought division over who Jesus is. So, hi Jesus, di ba, diri niya gusto kumadto ha Judea, kay haadto an mga Jews. Pero, may pero. Kumadto hiya. Nasiring didi ha John chapter 7, verse 8 to 10, "You go on, I'm not going to this festival, because my time has not yet come." After saying these things, Jesus left, after saying these things, Jesus remained in Galilee. But after his brothers left for the festival, Jesus also went through secretly out of public view. Kay ano nga, hi Jesus kasi, hini dinhi nga verses, ginkukuan hiya han iya mga bugto. Bali, an iya mga bugto, according to the scholars, an bugto ni Jesus is hi James, hi Joseph, hi Simon, and hi Jude. Hi Simon, Pastor Simon. So, an siya iton iya mga bugto. Hito nga time, gusto nira kumadto hi Jesus ha Judea kay para maghimo daw hin mga miracles, sugad hito, nga kun diin makikita ba hiya han mga tawo nga, "Uy, an siya kay ni Jesus ka, kailangan mo maghimo hin iba-iba nga milagro, igpakita iton ha ira." Pero hi Jesus, nasiring hiya han iya mga kabugtoan nga, "It's not yet the right time." Kaya nagyakan hiya nga, "You go on. I'm not going to this festival because my time has not yet come." But Jesus went secretly, staying out of public view. So, kay ano hiya, kaya ano, secretly hiya nga kumadto ha Judea? Kasi, hi Lord, He is God, di ba? Ginoo gud hiya. So, maaram na hiya han mga mangyayari. Pero, diri gusto han Ginoo nga ginpapangunahan hiya. Baga man kita hito ha aton kinabuhi. Diri, ayaw naton hi Lord pangunahi. Kay may-ada hiya mas better pa nga plans kaysa aton. Ngan, ini hiya nga festival, it is also an opportunity for Jesus to share the word of God. Kasi, di ba, pag festival ngani, damo it tawo. Like, di ba, nalahan, kuan, nagkamay-ada patron didi ha Catbalogan, damo it tawo, kada adlaw damo it tawo. So, bagan sugad liwat ito ngadto. Siyempre, kuan iton hiya, hin 7 days nga pagkuan, pag-celebrate. So, di ba, bagan opportunity talaga hiya kay maiha hiya nga kuan, nga celebration. And then, an last verse naman, bago na kita kumadi, sumulod na han aton chapter 8. An last verse hini dinhi naman, nagkamay-ada hin unbelief an mga Jewish leaders. So, kay ano? It's because han scenario nga nagkamay-ada hi Nicodemus. Kilala niyo hi Nicodemus? So, ipapakilala ko hiya iyo. So, hi Nicodemus, usa hiya nga part han, kuan, usa hiya nga part han Jewish leaders nga kon diin a night before, kumadto hiya kan Jesus. So, hiton nga night nga kumadto hiya kan Jesus, may-ada gad siguro nangyari hiton, di ba? Kay sisiron man hiya ni Jesus han Word of God. Kaya hini dinhi, nagkamay-ada hin unbelief an mga Jewish leaders, it's because hi Nicodemus nag-question kasi hiya han mga Pharisees. Kun kay ano nga nasiring hiya nga, kay ano niyo nga igpu-put into, kumbaga, into judgment an usa nga tawo nga waray pa niyo tagi hin kuan, siring naton, waray pa niyo tagi hin, ano pa an tawag? Arrest, kuan, sugad dito, warrant of arrest, di ba? Kay ano nga kukuanon dayon niya, dadakpon, waray man la hiya nakapag-explain han iya kalugaringon. So, ngan mga bugto, kun, diri pa. Okay, so, adi pa. Kun kukuanon naton hin, kikitaon naton han aton mga Bibles, may-ada ngadto nakabutang nga, "The most ancient Greek manuscripts do not include John chapter 7, verses 53 to chapter 8, verses 1 to 11." Di ba, ada ito dida han iyo mga Bible, nakikita naton. So, kitaa daw it imo Bible kun waray hiton. Kay kun waray, ibig sabihin, kadaan ka nga tawo. Kasi old manuscripts kasi iya. So, so much for that. We will now, before we go on to the exposition, ano, han akon theme tonight, han akon passage tonight, mag-play anay kita hin video. Short video la hiya para makuan naton, mabaroan naton kun hira-hino ba talaga. May-ada kasi dinhi mga characters, di ba? So, para niyo makilala kun hira-hino iton hira, igpakita anay, kitaon anay naton ini hiya nga short video. Early in the morning he came again to the temple. All the people came to him, and he sat down and taught them. The scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery, and placing her in the midst, they said to him, "Teacher, this woman has been caught in the act of adultery. Now in the law, Moses commanded us to stone such women. So what do you say?" This they said to test him, that they might have some charge to bring against him. Jesus bent down and wrote with his finger on the ground. And as they continued to ask him, he stood up and said to them, "Let him who is without sin among you be the first to throw a stone at her." And once more he bent down and wrote on the ground. But when they heard it, they went away one by one, beginning with the older ones. And Jesus was left alone with the woman standing before him. "Has no one condemned you?" She said, "No one, Lord." And Jesus said, "Neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more." Okay, so, Yana, igpapakilala ko na ha iyo an aton mga characters hini nga aton passage. So, una, Okay. Backward la kita. So, our first character is Jesus. Jesus, he was acknowledged as a teacher. In this passage, he was acknowledged as a teacher. And in other translations, he was named as Master. Di ba? Nakabutang ha John chapter 8, verse 4. They said to him, "Teacher, this woman has been caught in the act of adultery." So, gintawag hiya han mga Pharisees, han mga scribes as teacher. So, number one character is Jesus. Second character, the crowd. Crowd means people. So, people from Jerusalem. Ini hiya nga crowd, they are the Jews who attended the Feast of Shelters or Feast of Tabernacle from all over Israel. So, kay ano nga an crowd, may-ada hito dida mga, di ba kay damo man an tawo. So, may-ada hiton nga da mga umattend hira han Feast of Tabernacles nga waray pa hira nakauli. Kay, di ba, harayo man an kuan, an Galilee ha Judea. So, dida pa hira nag-stay. Kaya, damo an tawo nga nagkada ha crowd to hear the teachings of Jesus. Next characters are the mga astig. Mag-isog. The scribes and the Pharisees. So the scribes are the teachers of the religious law, those who wrote and translated the law. So, an mga scribes, an siya ito hira, an mga teachers of the law, it's because they are the ones who wrote and translated the law. May-ada pagkakaiba an mga scribes ha mga Pharisees. Kay ano, an Pharisees, those who keep the law. Iton nga hira talaga an mga kuan, nagki-keep han law. Siguro, may-ada liwat iton hira baol nga gintataguan hiton nga law kay hira man an nagki-keep. Kun ha kuan, ano, kun ha officers, they are the treasurers, mga taga-ingat yaman. The Pharisees are those who are strictest sect of the Jewish religion. Hira an pinaka mga istrikto nga sekta han Jewish religion. And biblically, they means separated one. So, pag Pharisee ka ngani, separated one ka. Kay ano daw la, no? Separated one. Nag-iiniba ada ini hira. An siya separated one. And our last character in our passage is the woman. The adulterous woman. Someone who was accused of committing adultery, a sinner, a victim of shameful judgment. So, asya ini hira an mga characters han aton passage for tonight. And now we will go on to our passage. Basahon naton an verse 1 and 2. But Jesus went to the Mount of Olives. Early in the morning, he came again to the temple. All the people came to him, and he sat down and taught them. So, hi Jesus, pagkadto niya, when he attended the Feast of the Tabernacles or the Feast of Shelters, waray dayon hiya umuli kinabuwasan. So, nag-stay pa hiya ngadto. Kumadto hiya ha Mount of Olives. Asya ini hiya it Mount of Olives. Oh, asya iton hiya. Pasensya na kamo an picture. Kay baga, nade-deteriorated. There in the Mount of Olives, he spent the night with an open. So, Mount of Olives or Mount of Olivet is a mountain range in East Jerusalem, east of and adjacent of Jerusalem's Old City. So, an Mount Olives or Mount Olivet, aadto ito niya ha mountain range of east of Jerusalem. And then, kay ano hi Jesus liwat ha kuan hiya, ha Mount of Olives hiya kumadto. Diri hiya ngadto ha Bethany. Kasi, an Mount of Olives, haa dito hiya ha Bethphage. Bethphage was a village on the declivity of Mount Olivet and somewhat nearer to Jerusalem than Bethany. So, kung kikitaon naton ini nga mapa, mas harani an Bethphage nga didi ha Jerusalem kaysa didi ha Bethany. Bali, masiring pa kasi kon kumadi hi Jesus ha kuan, Bethany, aagian niya an Bethphage. So, didto na la hiya Bethphage kay haadto man gihapon an Mount of Olives. So, Mount of Olives, it is one of the known place ha Bible. Why? It's because Jesus always go there to pray. Right? So, damo an mga accounts han Mount of Olives didi ha New Testament. It's because hi Jesus always hiya nakadto pag magpe-pray hiya. So, there are also cross-references hini nga aton didi verse 1 and 2, that Jesus and his disciples in Matthew 21 verse 1, as Jesus and the disciples approached Jerusalem, they came to the town of Bethphage. So, asya na ito an Bethphage. On the Mount of Olives, Jesus sent two of them on ahead. So, in verse 2, di ba, nasiring ngada an verse 2? Early in the morning, he came again to the temple. All the people came to him, and he sat down and taught them. So, early in the morning, siguro ada ini ha mga 5, sugad hiton. Kasi, an iba nga mga translations, nakabutang ngadto, dawn. So, di ba, pag sumiring ka ngani dawn, bukang liwayway. Kumbaga, kuan, kaagahon talaga hiya. Oo. So, aga-aga pa hiya. Early in the morning, he came to the temple. Kumadto liwat ha temple hi Jesus. And this time, the feast is over. Bali, tapos na an Feast of Tabernacles. But Jesus is returning to the temple on the next day. Bali ini, on the other day, early in the morning, bumalik hiya ngadto ha temple, and he sat down, and people come to him. So, ano ba dinhi an aton makikita nga proclamation of Jesus? So, there are three proclamations happened In this scenario, wherein early in the morning, Jesus came to the temple, and all the people came to him, and he sat down and taught them. So, the first proclamation is, ay, malik. Pasensya na, diri dati gumamit. First proclamation is the word of God. As it is said in John 1:1, "In the beginning, the Word already existed, and the Word was with God, and the Word was God." So, first proclamation of Jesus. Kumbaga, an gin-share ni Jesus about himself is, he is the Word of God. Next is light of the world. Jesus proclaimed himself as the light of the world. As John 8 verse 12 says, Jesus spoke to the people once more and said, "I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness, because you will have the light that leads to life." So Jesus is the light of the world. Kay ano ginsiring nga hi Jesus, he is the light of the world? It's because if we have Jesus in our life, he is our light. He is the one who lights our dark world. He is the one who lights our past life, which is dark. An aton mga kinabuhi han una masirom. Tama? Ako na, kuan ako ito nga, an akon kinabuhi han una masirom. Pero dida han time na nagkamay-ada akon Jesus ha akon life, there was light. And that light is Jesus. Hiya an naghahatag ha akon hin light para ako mag-agi hito nga dalan nga may-ada na kapawa. 'Cause I do believe nga tanan kita han waray pa kita Jesus, masirom an aton ginaagian. Kay ano masirom? Adan problems, adan addictions, adan ano-ano la nga mga kakurian ha life nga nagpapa-dark han aton life. But Jesus, He is the light of the world. And last proclamation of Jesus is, He is eternal life. In John 3:16, one of the most common verses in the Bible, "For this is how God loved the world. He gave his one and only begotten Son, that whoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life in Christ Jesus." So, asya iton hiya an tulo nga proclamation ni Jesus about himself. Ano adton tulo? He is the Word of God. Kaduha? He is the light of the world. And the last is? Okay, He is the eternal life. So, makadto na kita han aton verse 3 and 4. Verses 3 and 4. The scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery, and placing her in the midst, they said to him, "Teacher, this woman has been caught in the act of adultery." So, in verse 3, it says, "The scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery." May-ada hira nakit-an, aga-aga, ha adto, adultery. So, the scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery. Ibig sabihin, they forced the woman. Gindara nira ngadto, force talaga. Siring ha Greek, it means that she was dragged by main force. Diri la hano kay ito nga ginaagbay la nira, as in, ginkukuan talaga nira. Gindadanas or, syempre kay, di ba, an babaye, makuan man ito iya nga, diri, kara. So, iya, Grabe an pagbunot han mga Pharisees and scribes. And nasiring ngadi, placing her in the midst. So, ginkadto talaga hiya, no? Waray man la sumiring an mga Pharisees and scribes nga, "Kuan, teacher, pakadi daw anay, kay may-ada kami didi igkukuan ha imo." As in, ginkadto talaga hiya han kuan. Kumbaga, kay may-ada gud katuyoanan nga ipahiya. Ipahiya talaga an woman. So, proclaims the results of self-righteousness. They would subject her to great shame, caring not all about her feelings. So, gusto talaga han mga Pharisees and scribes nga ig-put into shame. Ini nga mga Pharisees, mga self-righteous talaga hira, no? Nga, kami, waray kami ginhihimo na sala. Ini na babayi, may-ada ini nahimo nga sala. Kailangan gud ini hiya makuan, accused. Kailangan gud ini hiya matagan dayon, mapatawan dayon hin judgment. Kay sugad ini niya ginhimo. So, in verse 4, they said to him, "Teacher, this woman has been caught in the act of adultery." They caught the woman in the act of adultery. But the question is, why wasn't the man brought as well? Di ba? Kay ano nga an woman la an gindara? Kay kon na-caught hiya in adultery, ibig sabihin, may-ada man. May partner. So, kay ano man nga an woman la an ira upod? May, bagan questionable hiya, no? Questionable. So, makadi kita, diri pa adto kuan. May continuation pa. In verses 5 and 6, "Now in the law, Moses commanded us to stone such women. So what do you say?" This they said to test him, that they might have some charge to bring against him. Jesus bent down and wrote with his finger on the ground. So, in the law of Moses, it is really commanded to stone those who are caught of adultery, to stone into death. Pero, aton na kikitaon kon kailangan usa la ba or dapat duha. So, basahon naton an Leviticus chapter 20, verse 10. "If a man commits adultery with his neighbor's wife, both the man and the woman who have committed adultery must be put to death." So, man and woman. Diri la woman, diri la liwat man, kundi man and woman. Kailangan hira ig-stone into death. It's because they commit adultery. So, in Chuck Smith commentary, he says, "I have one problem with this," and then a comment. The problem, where was the man? So, napakiana hi Chuck Smith, where was the man? Hain ba an man? Because they caught them in the very act. And according to the law of Moses, they were both to be stoned. Why did they only bring the woman if they were caught in the act? So there was an injustice at the very onset. Their own judgments, they should have brought the man too. So, hito pala, no, nga scenario nga pagdaraan nira, nga diri upod an man, injustice na hiya. Ngan, they have their own judgments. Kalugaringon la nira nga judgments. Ibig sabihin, they don't follow what was written in the law. Right? So if they are the ones who created the law, why is it that they are the violators of the law? Di ba? hira an nag-translate, hira an nag-write han law, but they are the ones who didn't follow the law. So, asya ito ya an mga scribes and Pharisees. In John chapter 1, verse 17, it says, "For the law was given through Moses, grace and truth came through Jesus Christ." So, an law, it was given by Moses, but Jesus Christ give the grace and truth. So, dinhi na magtitikang an story han aton Grace. Adi ngay-an hi Grace. Okay ka la, Grace? So, balik kita. Okay. "Now in the law, Moses commanded us to stone such women, so what do you say?" In fact, his answer alone matters. So, an baton ni Jesus, it matters. Nagma-matter hiya ha mga scribes and Pharisees. Kaya, ginhuhulat talaga nira kun ano an baton ni Jesus. Kasi gusto nira nga matagan na hin judgment an woman. Therefore, how did God obey the law and at the same time let her go free? So, hi Lord, di ba kay siring pa ngani ano, gin-iipit na hiya hini. Hini dinhi nga part, gin-iipit na hiya nga, "So what do you say?" Gin-iipit na hiya. This they said to test him. So, Jesus was in the trap. And we too, we have traps in our life. May-ada kita iba-iba nga story han trap ha aton kinabuhi. Diri ako maaram kun ano iton nga imo story, but we know, I know, nga may-ada kita iba-iba nga story nga kun diin gintra-trap kita han enemy. Nga nasiring didi ha verse 6, "Jesus bent down and wrote with his finger on the ground." Actually meant that he wrote in the dust on the stone for the temple court. So hi Jesus, nagsurat hiya ha ground, diri ha kuan, diri ha wall, sugad hiton. It's because nga an kuan, an temple courts, it was paved. Ito ba nga kuan, hin, ano ba ito? Ito nga smooth hiya. Diri hiya pwede masuratan kay kaysa ha ground hiya, di ba may dust. So, pag nagsusurat ngani kita ha ground, like example na la, kuan ito hiya nga ground hin, like, may-ada hiya sand. Di ba nagsusurat kita, "I love Jesus." Mga sugad ito, di ba? So, bagan sugad gihapon ini. Ini hiya nga ground, may-ada hiya tapo-tapo. So, ito siguro nga tapo-tapo, bagan kadadakmol na niya nga pwede na magsurat, nababasa na hiya. So, he wrote in the dust on the stone, for the temple court was paved. What did he write? So, the question is, what did Jesus wrote on the ground? Diri kita maaram. Only the Holy Spirit is the one who will convict or reveal han mga tawo nga haadto didto kun ano talaga an iya ginsurat. Kasi there are no accounts in the Bible nga asya ini an iya ginsurat. Waray talaga specific kun ano ito nga ginsurat. So, diri kita iton maaram. So, next slide. Adi na kita ha verse 7. Naka-red kuan hiya. Color red hiya. Kay may-ada hiya point. Verse 7, "And as they continued to ask him, he stood up and said to them, 'Let him who is without sin among you be the first to throw a stone here.'" Jesus said, "Those who without sin among you, be the one first to throw a stone on her." Kun hin-o dinhi ha iyo an waray sala, an siya ikaw an una nga mag-stone ha iya. Kay gina-accuse man niyo hiya nga nakabuhat hini nga adultery, then gintagan hira hin instruction ni Jesus nga kun hin-o an waray ha iyo sala, be the one to first throw a stone at her. Now turns the tables from her, and him, for that matter, onto the accuser. They didn't expect this. So, an mga accuser, they didn't expect that Jesus will say these words that, "Let him who is without sin among you be the first to throw a stone at her." Diri nira iton gin-aakala nga yayaknon iton hiya ni Jesus. Kumbaga, babalikan hira. Di ba, ginpakianhan nira hi Jesus? Diri hira mang-aram nga papakianhan liwat hira ni Jesus in return. Ngan an siya pa gud ini an pakiana. Di ba kabubug-at? Kabubug-at niya nga pakiana. So, grace, what is grace? Ano grace? Ano ba an sinisiring nga grace? Ano an sinisiring nga grasya? Grace in Christian Bible, it is the free and unmerited favor of God, as manifested in the salvation of sinners and bestowed a blessings. So grace is the unmerited favor of God. God has a favor. May-ada hiya favor ha tag-usa ha aton. May-ada hiya unmerited favor. Ibig sabihin ng unmerited favor, it didn't last for one day. It will not last for 1 month, 1 week, 1 year. It is unmerited. Ibig sabihin, limitless, without merit, without limit. Kaya ngani ginsiring nga, the free and unmerited favor of God. So, adi na an aton point number 1. Grace over judgment means God saves you without any prerequisites. Grace over judgment means God saves you without any prerequisites. So when you say prerequisites, they are, bali, mga, kuan hiya, hin kailangan nimo himuon bago ka hini maka, example, ano, naeskwela ka, para ka hingadto ha second year, kailangan mo anay kuwaon an NSTP, ROTC, di ba? Mga prerequisites. Tas may-ada gihapon iba nga mga subjects nga kailangan mo anay hiya kuwaon ha summer, it's because they're prerequisites. Prerequisites. So, God's grace over judgment means God saves you without any prerequisites, without any qualifications. You don't have to be perfect or earn His love. It's a free gift. God's grace over Judgment is a free gift. You don't need to earn His love. You don't need to do things for you para ka ig-save ni Lord. Because as Ephesians chapter 2 verse 8 says, "For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God." We are by grace saved by God. Waray dinhi ha aton nagkuri anay para ini hiya nga grace ma-receive. It is only through faith, and this is not from yourselves. Mga bugto, an faith ngay-an diri aton. It comes from God. It is not from ourselves. Kaya diri naton pwede sidngon nga, "God's grace is upon me. It's because I work out for it." It is freely given because it is a free gift. That's why, hano, pag may-ada kita mga ginshishare-an, nasiring kita ha ira nga, receive, accept the word of God because it is the free gift of God, the salvation. Diri, nasiring kita, gin-encourage naton hira nga, accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior. It's because it is a free gift from God and not by works. Okay, next verse. Next verses, verses 8 to 9. And once more he bent down and wrote on the ground. But when they heard it, they went away one by one, beginning with the older ones, and Jesus was left alone with the woman standing before him. Once again, we are told what he wrote. Okay. Once again, we aren't told what he wrote. So, waray naka-state ngadi kon ano an ginsurat ni Jesus. There are no scholars gihapon or commentaries nga asya iton an iya ginsurat. Mga account sa Bible. But hini dinhi nga scenario, it is said that when they heard it, an ginsisiring hini nira nga when they heard it is, an ginyakan ni Jesus ha verse 7 nga, "Let him who is without sin among you be the first one to throw a stone at her." But when they heard it, they went away one by one, beginning with the older ones, and Jesus was left alone with the woman standing before him. But before that, Jesus once more bent down and wrote on the ground. Mga bugto, maybe Jesus is writing the sins of those people nga nakapalibot ngadto. Kaya hira nasiring, di ba nga, beginning with the older ones, one by one, they went away. Kay ano, the older ones? Kasi di ba, lagas naman. So, pag lagas na, damo na an nahimo na kapakyasan ha life, damo na an nahimo na mga kasalanan. So, damo na ngadto an nasusurat ni Jesus. Kaya, one by one, they went away. So, kay ano, nasiring ngadi, ano, nga, Jesus was left alone with the woman standing before him. Kasi, kon diri nira nababasahan or diri hira maaram han ginsusurat ni Jesus, even the young ones will stay. Pero, kay ano, even the young ones, lumakat liwat. Ibig sabihin, bangin man la, no, an ginsurat ni Jesus an ira mga sala. Kaya tanan hira left alone. Ginbayaan nira, went away one by one from the old ones to So, Asya ito niya, mga bugto. Sometimes kita, we didn't realize that as we grow old, we also have different mistakes that we've made. And sometimes, because of the judgment of other people, we feel condemned. We condemn ourselves. Diri na naton gusto nga ig-forgive an aton self. It's because, okay, asya kasi ini hiya, an yakan nira ha akon. Asya kasi ito ira an pagtudlok ha akon. So, our next point, Adi. Grace over judgment means God is not condemning you for your past iniquities. Mga bugto, God is not condemning you of your past iniquities, of your past mistakes. Gaano man ito kadako, gaano man ito kadamo, gaano man ito hiya siring pa, no, kukuan na niya, kalalain na niya, God over judgment means He is not condemning you of your past iniquities. Mabalik kita, may-ada ngay-an kita na kuan na verse. Adi. Verse 10. Nasiring nga verse 10, Jesus stood up and said to her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" So hi Jesus, bumuhat na hiya, nga nakita niya an woman left alone, waray na ngada an mga scribes, waray na an mga Pharisees, waray na an crowd, only the woman. So, he asked again the woman, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" So, asya na ini nga aton second point. Grace over judgment means God is not condemning you for your past iniquities. He forgives you, offering a fresh start. God is giving you a fresh start, mga bugto. Siguro, diri ako maaram, ano, may-ada kaya na something nga nahimo nga diri ka nakaka-move forward, diri ka nakaka-move on. It's because even you yourself, you didn't forgive. So God, He forgives you, offering a fresh start. As Revelation chapter 21 verse 5 says, "And he who was seated on the throne said, 'Behold, I am making all things new.' Also he said, 'Write this down, for these words are trustworthy and true.'" Behold, I am making all things new. Every day is a new day. Every day is a new beginning. Pag an kakulop, diri na iton hiya yana. Ngan an yana, iba na liwat ito buwas. So, bugto, give yourself a fresh start. Tagi chance an imo kalugaringon. Sige daw, sige daw nim sapit kay bangin na nga turog na kamo. God is offering you a fresh start. Bay, nga turog na balitaw, tapik-tapik anay, mga kabugtoan. Okay, so, next, makadi na kita han aton verse 11. An last na ini hiya nga verse. Sakto la kay harani na. Harani na an oras. Verse 11, it says, "She said, 'No one, Lord.' And Jesus said, 'Neither do I condemn you. Go and from now on sin no more.'" Mga bugto, bangin ikaw ini. Pwede liwat ako. Pwede liwat an mga nagkikita ha live stream. Nasiring hi Lord ha aton, "Neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more." God wants to free you. So, makadto kita han aton third and last point. Grace over judgment means God offers you the purest expression of love. Mga bugto, purest. Pag sumiring ka ngani purest, waray na ito hiya igko-compare pa. Kay purest, pure nga pure. Di ba, may-ada mga pagkaon nga ginhahaluan. Like ngani, pag sumiring, may-ada ito iba, no, napalit hira han honey. Han dugos nasiring, "Pure iton nga iyo baligya nga honey?" Nasiring kami, "Opo, pure po iton hiya." So, pag sumiring ka ngani pure, walang halong, walang halong ano? Walang halong pag-aalinlangan ko. So, let yourself experience that love without hesitation. When you said purest expression of love, let yourself experience that love without hesitation. Bugto, pag sumiring ka ngani without hesitation, it is something that you are not shy of. Something nga diri mo hiya igkakaawod. It's because maaram ka nga na-experience mo an greatest and purest love of God. And it is because of His grace. Bangin bugto, aada ka hini nga situation wherein God is offering you a purest expression of love. So let yourself experience that love without hesitation. God is not mindful of your past. God is not mindful of your iniquities. God is not mindful of all the accuses, of all the condemnation that other people is throwing you, that other people is talking you. It's because He is giving you that purest love that you only need to accept and experience. Diri mo bugto mai-experience or diri ka makakasiring nga God loves me if you are not accepting that experience of true love from God. Right? And you cannot love other people if there is an hesitation. If there is hesitation, sorry po. If there is hesitation in loving, in experiencing the love that comes from God. Why? Because God says in 1 John chapter 4, verse 9, God showed how much He loved us by sending His one and only Son, Jesus, into the world so that we might have eternal life through Him. God showed us His love by sending Jesus Christ, by dying on the cross. Jesus died on the cross. The precious blood of Jesus symbolizes that God loves you and me. So, bugto, kun diri mo pa na-experience or waray mo pa na-experience or diri mo pa gin-i-experience an purest love of God, I tell you, accept it without hesitation, without second thought. And ibalik ko la, ano, adi. An aton verse 11. Nasiring ngada, she said, "No one, Lord." And Jesus said, "Neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more." This records the sweetest words she had ever heard in all her life. Mga bugto, adto hiya nga woman, it can be you, that from the rest of your life, yana la niyo nabatian. Yana la niyo nabaroan that neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more. The law will keep us into our place wherein it will condemn us. But Jesus Christ exactly put His self upon us for us to go, for us to freely go. And as well, this woman, God says to her to freely go. And diri la an woman an ginsisidngan ni Jesus. It is I, it is you, it is us. Bugto, that sweetest word, "Neither do I condemn you." Accept it. So, Mike Foster says, "Grace means that all of your mistakes now serve a purpose instead of serving shame." Otrohon ko, mga bugto. Mike Foster says, "Grace means that all of your mistakes now serve a purpose instead of serving shame." The time when the woman was caught in adultery, and Jesus Christ freed him from that accusations, it is grace, wherein it means that all your mistakes now must serve as a purpose. May purpose kun kay ano mo ito hiya na-experience. It because igpa-experience ito ha iba. Ig-share iton nga imo na-experience ngadto ha iba. Iton nga grace nga imo na-experience, igpa-experience iton ha iba nga tawo nga imo nakakasalamuha everyday. Instead of serving shame. Why, mga bugto? Kasi ano, sometimes kita, naawod kita pag-share kun ano an aton past mistakes, kun ano an aton mga nahimo nga diri maupay. Kasi akala naton, igja-judge kita hito. Pero we as Christians, we must be bold enough to share the testimony that we have from God. Because our mess, di ba, is our testimony. Our testimony is a helpful tool to other people for them to experience the greatest love of God, the grace that they also need. Mga bugto, may-ada ngay-an purpose kun kay ano natabo ha imo nga sugad ini nangyari ha imo life, dati kuan ka, sugad ka iton, diri maupay an imo gin-agihan, pero yana, tungod nga nakilala mo hi Lord, na-experience mo an grace, na-experience mo an light. nga may-ada dida ha iya. Another quote from graciousquotes.com, "Grace is the overflowing cup of God's goodness, poured out upon us abundantly beyond what we could ever imagine or deserve." Utrohon ko, "Grace is the overflowing cup of God's goodness, poured out upon us abundantly beyond what we could ever imagine or deserve." God's grace, we are not worthy of that. Mga bugto. Undeserved grace. Asya dapat ito kita. Diri kita deserving, diri kita worthy para hini nga grace nga aton na-experience yana. But because of Jesus Christ, His goodness that overflows into our lives, that manifest into our lives, is already an overflowing cup. So, before we end, I will give you this quote from one of my favorite Christian author. And, ay na, bumalik. An evangelist, Billy Graham. So, hi Billy Graham, favorite ko ito hiya nga evangelist. Ngan author gihapon ito hiya han book. Nasiring hiya, "God proved His love on the cross when Christ hung and bled and died. It was God saying to the world, 'I love you.'" Mga bugto, God is saying to you, to me, and to all of us, "I love you." These three points that we have beautifully illustrate the transformative power of God's grace. So, ano an aton three points? First is, God's grace over judgment means God saved you without any prerequisites. Second is, grace over judgment means God is not condemning you for your past iniquities. And last is, grace over judgment means God offers you the purest expression of love. Sige, mga bugto, pagkatukdaw kita.